Malo lavan fa malo si tatu e kalesia. Pa mai talo tu si ele o se mea fa lea o ngār tatu tauti ngai lea tua. Amene. Pe uma ele kalikongo kako il kalale fa yakua. Ele o leo kele mai lo. Amene. Amene. Amen. Holy, holy, holy. Lord, you are holy. We're singing the song. Ia mai pese pese mai ai sauni ai lo roto. Tatu tfai tau langa fa tasi lea tua. Hallelujah.
are all here to worship Jesus. Amen. We are all here to worship Jesus. Amen. Amen. O te whiwha malo sia te oe me le upo Yesu le nei tae o le nei afiafi e tatu te le iulu atu le me sili ona pa ia. Sorry, wa usela wa ovalo lapo. But I really wanted to share from the Word of God from ile soto le tolu fai upu le fa se fangata le lima fai upu fama le lima. Pe alona fai tauina wasila fia iova wa fe ane ia e mai moa ona wala au mai le ole atua ia te ia nei tonu ole la au talatala wa fetalai mai mose ona fai atua ele o ia o au le nei ona fetalai mai lea awa e te faalatalata mai I nei ina to e se ia o se e vai iau vai awa ua sa lava le ele ona e tu iai Olo e tu wai nei. Amen. Sa fa manuia lava le atu o loto a akase so sad if ile fa alongo atu ia le atu wait fa lata mai but God put in my heart oli mana o le atua ia fa pa ia ina tatou awa ole mea lai a fio ai le atua e mamalu e fa saona tu ai se mea palpala Sa tuina le tua le ata a e alu si fale asesi o le mea mua e alatu ave e seo se e vai e te li mana o e soli le fale o le na ainga ke iwa I kaltina o le ainga o le ata pe uma o lo ki ngā lo ke fai ai sa tuina le atua I lo loto e le auto e ave e se ina tatu se e vale teimi nei a o tato loto la isi aki mai e le atua fa mama ina lo loto o le ase mea o lo poloka ai o e te alu e luma I le mea lai a fio a Yesu lo la puta inga mo tato le nei a fiafi a fai nai te le lava ave ese a fai nai te pisi ave ese a fai ngai ke stress ave ese a wafoi a ave ese nei e le tangata whaanoa noa le whaanoa noa mai a te ia ai ulu le mea mamalu e sau I fafu fia ina le atua amene ia tau ave ese ina mea na ia te oto nai whaalave lave I lo tu I luma le atua amen ia ole vi inga le atua e ole vi inga le atua ole mea le tato te iai this is the presence of God it is holy and only those who are holy can be in a holy place. Amen. Ia wha manuia le atua I lo taulanga le mea fiafi. Angels
tātou tūlai lea pia. Without faith, we cannot please God. Whai mai a le ai se whātuatua, e le mawhai o na fia le tua. So e te tau ona iei le whātuatua e te tonu le tāpua inga. Faith must be in our worship tonight. Te tau ona tātou tali tonu lo iai tātou i le leipo. Fia yo le tua e tātou te. O lo soifua o ia. O lo fio ia i tātou. O lo nā nganga leo le nganga pa ia wa fua ina pai. O le sui vai. O le sui o le tua. E si lau tātou lima le leipo mo lo tātou mautinoa. O ia i tātou le whātua tua asa si o tātou lima. O lai si'i lo tātou atua. A tātou wifo, a tātou pati, o lai pati o na luma. Fala salata na reia fiafi, suafo Yesu. Fala salata ina i tātou le mamalu o le atua ni a tātou langona uma le anganga o le tāpua inga i le leipo. Sa auni la fai pese toi pese le tātou pese le nei. Ma tātou loto e matua tali tonu o loo fio le atua i le mea nei, o loo fio i le viinga, o loo fio i ai tātou uma. Glory, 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 glory. E si lau tātou lima le nei po, ma tātou tali tonu o loo fio le mamalu o le atua i le mea nei. Ai se a, o loo iai tangata o le atua, o loo iai lana whanau o i tātou. Yes. We are standing on holy ground, and
atu le mamalu o le atua le nei po. Yes. Glorify your name. Yes. By faith you are standing at holy ground. O lo tātou te su I le ele pa ia e tāpua I le atua I le nei po. Humble yourself. Let us praise Jesus right now. Lord, Mama, sing. Let us praise Jesus now. We are standing in His presence. Let us praise Jesus. Yes. Yes. We're standing on holy ground tonight. Mato tapua ia te ore. E pa ia oi e maman. We exalt thee. We exalt thee. We exalt thee. We exalt thee.
exalt thee. We exalt thee. We exalt thee. Oh Lord, We exalt you. we exalt thee. We exalt thee. We exalt thee. Oh Lord, We exalt you, Lord. we exalt thee. We exalt thee. We exalt thee. Oh Elia oi. Alalangay bi ia let suor polane. Vaya tu lo mi inga de nei po. Ia mi oi. Glory. Yes. Lo fio oi di nei po. Lo fio lo mamalu le benei. Yes, Bamasiria Makoso, so Bamashara. Yes.
exalt the name of Jesus tonight. People of God, exalt the name of Jesus. Yes. Chia Cariso. Sing it again. Exalt. Dato si Chia Cariso tonight for. Yes. It's tau ya te oi lebi inga. Ameya lebi inga mai ngutu tama fesui. We sing Abba Father. Let's you oi mamalu. Epa ia oi, pa ia oi. Glory, glory, glory. Hallelujah. Glory to you. Hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah. We worship you tonight because we know. O Lord, soy for oi. Oi, ole tupu, tupu. Usilio na lata lata ya imato. Ele o mamao lo e fio ya imato le leipo. I worship. Yes, Lord. Praise your name. Yes. Yes, Lord. We worship you. Glory. Praise.
Batu ia lau vi inga, lau whaafitai le nei pō. O le te tau ia i le tapua inga, te tau ia i le vi inga e o le mana. Praise His name. Thank you, Jesus. Yes, e te pese peia le te tala noa. Le ia tātou. E si o tātou lima tātou te tala noa e langona mai. Praise your name, Jesus. Glory. Lord. It's tau ana whaanele ina le suafa le nā. Si ia ilo tātou lima. Whai atu e te tau ia te oi. You deserve the glory and honor. Praise your name. Te batu ia i whafoi atu o le vi inga o le whaafitai le nei pō. Tātou pese la ia mapatipatia lo nā lofa tātou te whai atu. Tau lo vi inga. Te tau I le atu lona vinga. E au ina whane leina. O le atua e mamanu. O le atua e paia. Lona vinga e le wha. Tātou te pese te tau I le tua le vi inga. E te tau I le atu lona vinga. E au ina whane leina. O le atua e mamanu. O le atua e paia. Lona vinga e le wha. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Si lo lima mai whaafitai. Hallelujah. Hosanna via le atua. Wa uma uku o le ngangana. Tau mawhai e whamatala. O te lia nei oe loana. Hallelujah, hallelujah. Hosanna via le atua. Wa uma uku o le ngangana. Tau mawhai e whamatala. O te lia Instruments. Tātou la au le nei pō. E si lo lima mai whaafitai. A te pese vi sima atu. E fo atu I le tua le nei pō. Tau. Yes, tau. You deserve the glory and honor. Yes. Yes. Loma masara makoso chocho. Yes.
pe siba fa fina Israelu ina o tu losi sami ula malato lo le tua mamana le tua matautia malato va ai va venga le tua. Yes, when they crossed the Red Sea and they saw miracles. God, hallelujah. It's a child, let's swallow the It's a town we dare to alone Hallelujah. Glory, glory, glory. Ole mātou tāpua inga na nei pō. Ole mātou pese le nā ia te oe, te tau ia te oe le vi inga. Te tau ia te oe le whaane tanga o le i whonga le nei pō wo mai o tangata o launu. Mātou te o atu ia te oe. Le loto ma walalo ma mātou whape atu ia vi ia oe lo mātou atua. Paftai le soifua lo walo Yesu Keriso. O mātou te lia ma mātou wola ina. Le ngona i mātou le whaamalosi le aso ma le aso. Le ngona i mātou le whaafowina ma le whaamalo longa ia i mātou i teimi uma. Whaaftai le nei pō. Iai lau whaamalo longa le tino Keriso. Whaaftai lau upu e te whetalai ia i mātou. Te le tu ua i mātou. Tai lau whaamalo longa I lunga o lau whanau au no mātou mātua le leia fiafi. Le mātou savalinga le nei tau sanga le aso longa lua le nei. E whaaftai I mātou ia te oe. Ia te oe le vi inga le leia fiafi oe o mai moa le nei pō e mana o mia le tatalo whaatasi mai I mātou le whaamalo longa le tua I le suafo Yesu e o atu le mea le nai te mai moa mai ai. Yes! O lo vi inga e te tau. O no lo suafa Yesu o mātou. Te talo ele nei pō tātou ala langa whaatasi. Amene. Toi alanga mai amene. Praise the Lord. Whaata alofa seu sole nei pō. Ia, o le mana o le tua. Halu ai tātou le nei yaso, ma le nei va yaso. Aftai le tua tātou wholaunga lea ua tātou I le aso na lua o le nei tau sanga. Tātou iai fo ia tātou porkalame le nei o le konferenis. A whai len tātou mai ana nafi ma le nei aso tele whaalumanga ma me le lei tāso inai lo tātou soifua ma leola au auna. Wawanoa le lei tātou teo mai ia se I tau tala mai le atua ia I tātou
ia ona tātou wō fo i lea whailo na whingangalo ma tātou wola. Le nei pō, ia, whawhiloa i fo i o tātou mātua mbol whaamalolonga tātou tamā maltina, pai se lau whainga luenga le au mātutua, ia, ma le lolo le tātou māwhitanga le nei pō, mai e mātutua se io e tātou whanau o e o māwhuta mai. Pai se pō se a taimo mōne nei wa e a whea le tātou māwhita. Ia, vi ia le li. Whaafiro i atu i ate oe le nei a fiafi. O le a tātou wō le tātou pokalame le nei a fiafi e vavea. Ia, on tātou whaalongolongo fo i lea i au mai le langi. Ia, i lana au auna ua a pēnā na saunia le nei pō. Pastor Miriama, o si tātou pese. Ia, o nā ngai mai lolo le team lea. Wa ngai mai, ia, mai te au mo tātou le nei pō. Mai se pati whaamanuia lau whi pese ma le trumba team.
ka e senge koia inga male. Soli ka ngā mea. Baka. Oi ka whiwhi. Se vai. Le masa e sai o le ngei of. Ia ayanga le paule ngei o le ofe au le lei e siko ea inga. Mira. Vea o ia kamaka. Fau. Sawa. O le afu me manga o me ngi lo o makua. Ia, la me te mana o i lo o matai. O lo le lo la umaka. Ai sa we kui aku le kangila le fa mo le molia. Se isu ia le offering ngai ko inga vai wa masa sai. Ia o sa i mai. Oka, ye vai me o le ofu akoa. Ya, ai anga le paulenga o le ofu au le lei ai. Au le kele o ofu lei ai. Ai fa ai ai. Oka ka i leva. Ka i leva foi. Oh, wangalo ya kia, ye fai fo yo lo makua, a lo ka fo makua wasau. Ya la kuia, ai. Ele lo do men ngi ko ya ing. Ai ngak. Wa ele tai. La fo sau. Sai koi mai ngi la ele hanga fo makau fau ya. Ya, mai so kam faia. Koi fa umi, ko so fa umi. Say ba ai mai. Ela va. Ka. Le ai la. Ya mai le kala vo wa ka u. Se ka ngwe e u ki sel mele. Fai na yo sing ka mai fa pongan ngale. Ya. Yes. Kay mahanga ya le aso. Fai Kalo akole. fai ko ya Na inga. longa e o fai kingo ngaluenga. kangi le lei, Le a asa o le la. le alofa o le atua. O ka ya ma le la ko ngaluenga. Fai a kore mamafa o lo waku. Oi. Ale Kay angi makua malu sila fo le i ko ya inga. o le fisanga ni ngeia fia. Enga o le koa la ve mawhainga o ngā savali le ngai kaimi le a Ai asa o whaakai le le la. li i erisaia. Ua ngā o le pua oa. Ai le kokongi ki munga ia Ke whakia ai alu e o kasa ke vala wani. au iai. Kope mai lau sa vai. Ke alo ke vala au si koe a inga. Pai si Kai le velo te le la. la vosia o ka mā. Ia. Ufa pe ali mali lo komilo makua Manga ia le kasopo i aku. A fe mai a. A fe mai e le fale nei. Se i fai sina vai malu. Wa asa lava le la. Te alo fai. Se a fe mai a. Erisaia. Wai whaafofonga atu i le tauanangi a le tinani. Ia le o loa aku sa tinale. Ai manga ia e tā mapu ai whale. Tā lo whai lo na pulu Walele. lau nau mai. A fe mai a. O wheo iei lo fina ngalo. Yasi. Palongo lei mai mai. Ua e le so ngafe se ai. Ia. Ai ui lea. Lea ngā ua whakawa ngau mai si tinale. O lea ka afi kali palo. Tā mapu ai whale. Mai, mai. Sumai lo wava lea. Mai au lo koko. Mai a. Ia. Ia lo Wo koko. koe wa ai aku si o tama. Ya lo wava lea.
Se, sa pena mai sina vai malul. O le ua malo tia ta tau fale. Elisaia. Kau mafakulo vai malu. Lafo. Ai se ia wat. Se ma story marikinga lea. Ele lau lau. Ai se me ke manga Se o. fa chope mai. O ngai vala au aku lea. Si ilu mai os toi ingala. Kiasi. Awe ke oso vale o lele a mai ele. Kiki hoi oenga e. Se ala ilo o ri kinga fa au ngasi. Lingila na vai. O vela la vale la. Kai. Sama. Ya, vela vai tau mafania. Asa yo la tutuai o. E fa wa ngaluenga le na vai. Ai mana o mia se mea. Ia na toi vala au atu la ia ia tia. Wailo. Wale lei. Na ngai kele lo mokta. Ma lo soi fu. Vitai. Ma lo soi fu tina. On sai mai. Eh, Se au ke popole nga mea. O David. yo osia. Ese le makango fio le lua mota. Aya. Koe ke le lua fangua. Oi. Ale mangai o le lua la fumang. Ke lo ere ke le o kaimi ma ke o mai ai. Ka va ai aku alo kinga inga e fai au kanga mere vai kafe ngale. Eh, Ai ka ke popole foi lele. Ke le rope fai so a inga. eh, Au fer ka malo. yo le tohe ina nei. Ke le lo pe lo malo mai la loi. O lai fo ye kuai o fangua. Alanga au fai nga luenga ke lo o. O le maa inga ese le mau mea. Yo ko inga nge e fai langa la fumangu. Ia. E fai fo yanga sol fangua fa ka vale. So. Ai ke lo ele me silingo wa ai ai. O le fai mamaso au onga. Eh, O lo uru makua le ngo wa ai mai ai i. ele ai. Oi. Fa pea ui o lo uru makua nga piko i fa pa e so o mai. Fe ya o e boa pe ya o le polkala meu fai fesili. Ai fo i wo ka mai ki ai ka alu. Kiasi. Ka lo fai. Ele se fa nau. Ai. Ele ai se ma fa nau. Ai o se mana onga fo ile na. O leo te no fuma. Ah, e tele o ta mau ainga. Ai le ai se ma fa nau. Ka lo fai. Vai. Mo moli aku le nga fa afkai aki o ema seo ko. Ele a Ui anga fai. ule va ai seo ai. Ai mo moli aku le nga fa afkai. O ngore vai malu alo wali iwa e ma au iai. Ai se yo wa la ko fa wa ma sa valinga. Ah ko ngo ke ko sau kai au. Ko fa ngi si ka kala. Ah fa uma kai au. Ai a. Kiasi. Se lo chau chale so. Ya, lo wali. Mai ka koko. Ya. Vai lo ako le nga fuala au le kumu. E chalo fai. Le alua o. Ka kai le anga lei. Ele a faina. O foi macho e afe mai, a leo chai au. Ia o se foi aso. Ah, chacho a inga la vale chas. Toi fei lo ai, va ai fa le stoia ina pa u. Ai au ke popoli. Ia. Au ke popoli se me se kasi kango mai lo ka wa. Au so ku ia vavi. Kiasi. Fa o malafo. O mai si e kule lau le kua. Nai. E si o to alu ai. Se sawia. Ah, sole. Ia E foi lo makua se vala au mai o le kau fa umaku le. Ngaru wenga le lase. Le a ko kiki o le shopping center ka le vala au mai lo e. Oi, sau. Se. Mea le manga o lo makua le si. O le mele ai, oi wa e no fo no fo. Ala vela le o. E bela le la. Ia sa kula kula. Ia, sau fai mai lalo i. Ma lo la vai ati oe e kalo fai. E u lava na e toia ina. Ia au le na lava te. Te to anga lava te ngai oi. Mo foi i o le ale mea o. Tau fai ma tau. Fa saulo ma fau ia te awa. Ai lo le tele toi o lau lafu manu. Ah. Le ale mea o. Ai va ai. E le meo te fia tala noa tua ia te oi. Na ia isi toia ina le na fe mai le tau. Ko inga nga. Vai. Na su ia nei wai lo foi lo ofu o ma sai. Ia te lo ai ana le paula le ofu te au le lei ai. Ah. Ia Ko nga ke au le. ia sa fai masu. Ai ova ai atu lo. Ai si toia ina wa matu wala. Ai
tai pe la vo si o tama. O le ala fo le nana o wala au iai. E a fe mai le tā fale. Se I fai sina vai malu, wa asa lava le la. Eva ai. O te ilo o iri tangata malama lama. Ai, ai le mea lo te toi fia tala noa tua ia te oe. Pe a wha pe e okay ai oe. Seki la. Ia. La ai. O te manao. E fai sina tama I awhi lunga o le tāwhare. Tu uai ma se moinga. A toi awhi mai si toi a ina. Ona fai le ma me ma lo ai. Wa toi a ina lava. Ia. Awa ke pole. Se vai e vala au. Ia. Mai se ia, fai ke mau. Ia, ina alua tia. E se loka mimika. Au na. Wa nei. Mai ka ko fau moenga ni mga lo ba ku fa mbore. O la me te mana oi. Se ko mai fai moenga. Wa le lo ma se me mana o le la lo matua. Ia. Ia, o le nei toi a ina. Ia, o te pole le la wa. Se le tali mana o mea te fai atu ai. Ia. Ia la tamaka. Moenga mai ke. Sia. Sao vai po ma tang o fia le. To fanga le. O le feta. Oi, aku la umaka. Oka. Se pei la volo au le nei le matanga o fia male au le lei o le nei moenga. Fa fetai. Oka. Tai mana ia. La le mele mis. Ole ale. Awe ke ika. Sia o pele fo. Koe ala o singa kama I lau. Ma se ngofua. Wawa makuar koe inga. Ele ma fainga saule koe inga ka oko. Ma failanga mea kausani. Ai. Se. Koe. Ole le rola koe. Hamai. Au na. Lelei. Ka I hoka. Amu ia ka ika ne kamaloa. O to alua. Se lele leo ngi kamalo o fai ako le me fai malu fai. Mau ke le mengo o ka mengo fo. Wow. Oka. Fe. Le ngata wei le lau e malona o fi lau. Ia le ngofoa. Whaatanga foi. Sau. Se I watu se kisia le lo matua. Ko ia. E se me ke mga o. Se malo lava ia te oe. Lo fai me le lei. Ia wai ai le moenga o le lau o le nofoa. Toi tasi ala le mele misi. Toe lava o se tunga la me. Ona manai alo la ia o lau tapena. A foi me nga ko fia ko ia. Ko se moli fa ko kusi. E wole. Oka. Matango fie. Tapena nga si o to alua. Malana au fai nga luenga. Oka. Kai au lele. E o lea la. O lea o ngala leo mea ia. Fifi o whaamimika fo ia o nei toia ina. Fifi ia whawhetai fo isi o to alua. Ilona. Ta ia fo se mea no fai atu ai wa ale fai ane. Ia e lema fai fo ia no o no fo file mu.
tu uma me malolo ai ma tali la na sua fai tau ai foi la na tusi tai tele foi fale o le nei modi Ia, awe ke pi o mai tu sa ka lo fai. Ka kai le tua. Ka ke o kungi koe whaafe ka ua i siurunga li i lea. Wa whai a ka ua ma whaamangu i anga i kokongo sila a inga. E mo. oi malo sai fua wa walua tau mai foi Ia, o le foi wo mai e o aku i kusa malwala aua le tua. ai ta Laki o tau pou. ia va ai o kias Ia, le wo umana ta pena le afe afe la titi lungai o e malolo le toya ina alwe ave toya ina a o oi ia te tau foi i e fai lau pol kalame o fesili ia mata fai fa ta se tato me ai la loi i awe ke popo. ai se me mana o mia toya ina toya vala au me la ia tia wai loa Ia, o wala. ia Elisaia. E se le matang o fi o tō whanga. A le lau fo i e tuu ai lau tau mawhitanga. Ma le tuu ngā la mepa e whai mau sudu. Ma ngai a ke le fai. E se le me le Fau. mei o le honoring o le tangata o le tangata o le atua. Ngā o le mea whao pōpō a sau. Le aise mea ko ese. Ia si kango mai ka koko. Mea. Ia. Oka. E where kua au ngā whali. Tawhitai. Le anga le lei ma le alofa. Ia o le a whai le loto. Tawhitai. Io vai le atua o Israel. Tawhitai mo mea ai mo mea. Amen. Whai lo ko mawhika. Awe ke popole mai a o mea pa u mai lo la o ai o a unga. Ka lo whai si a inga ua le kasi ai wa kulasi le la uanga le lei. Vai o kias. E wa manguia lo loko le au nganga la ina. Siunga li ile. Wa au la ngona ina. Wa fa manuia le. Ta fe le atua. Ma le loto wa ia tuina. Ile nei ulungali. Wala whaia i mea sili. Nei lo. E lea o le tangata. A o Iova. Lea tua o lo kātua wau. Yasi vai. Kuna ngā o iai loa e o mata wha le nganga. Wha manuianga lea tua i tangata alofa. Ma le tangata lima fua. Wa manguia lo. E ui a o lātou o tangata o nuwesi. A o lātou whaia mai whātou. O lātou whālongo i wā wenga ma le matau. Kia o me whaia e le kua o sarai. E ala leo e kuna mau mai o le nei o ngāri. Salo le whaafā lea o. Whaafe matau mai. Malolo i tongi la ina ni. Whaalima lea. Wau wai.
ua siitia le auaunaga e ua la fa'aopopo le potu i le apeape alua o le lafai saunia mua e lē gata i lea a o mea fale o le moega o te moe mamalolo o le nofoa o le laulau ma le tu'uga moli auā o tagata ua maluia le loko iasi o le hase mea o le akaui ai le alofa ma le aga lelei o nei sau e alu e valaau i tina E saia. E iai. whaakali e le mako ke mangao ke alu e valaau ki ngā sehi o whaiaki o au fisiri e iai se mea ngā wai pe iai se mga o E iai le mana o ngā tūpito a le tina lea. O le mana o ngā ua lewa ona nā tia i fatua la vai. Ai le ngangana le fufonga. Sa mā tala noa. Whai mai o la ua e maua mea i o la a au. Ai toe tāsia. E le aise la tama. e le aise la wha E le ai. alu lai valaau fi Sia. Ia wa'u nei. Yo ke o mai loa e whakangā pisi loa. E le ai. E se mea wala Sau. au tuai. O lo mana o lo o matai. I hate oi. ia tau E se mea ua whawhinangalo i ngai o tama. aio manguia lo loko lei ma lo loko Lea whaina. lea uma wa e saunia ma whakaikele whapengei kausanga lea peau wa e sapaia se tamatana au mau whawau whaftai whaluanu Elisaia. O i loa oi o le tangata o le atua. Whawhetai Elisaia. Ua e whamanuia ia te a. Whawhetai au whamanuia. E peo na e whatuatua e lotu. O le au whatuatua fwoi ai. Whawhetai tele Elisaia. whamanuia le tua i loa ai Ia. Whailoa ai fwoi. Tango mai lau tō o lea. Soi fwoi ia. Wa- Manuia le lua whainga malangatu. Le tua Israel. Le tua Isaia. Le tua manuia. Matu sa vali la upu moni. O la upu matu te olai. O la upu foi. Matu te manuia ai. Whawhitai. Ia vi ia oi. Whamanuina lo sua papai. Amen.
le wheau le nā le tramati mo I tātou le nei awhiawhi. Tātou te manuia I le atua. Pe a tātou au auna ma le whaatuatua. O le asa mea sili lo wola. O le whaia leo lau au aunanga. E mali e ai le atua. Pe I o le ata o le wheau ana po. Whai mai o le atua o mea whapopo. E oli em. Tau lavona e taritonu. Ma e whaatuatua. Whai mai ele ngata te whapopo I mea o le tino. Ai sili le anganga. Whai mai o le atua. E na te wala au. I mea le o iai. Iai. Awa le finangalo le atua. Na te mana e whaali. Lona matautia. I le tangata whaatuatua. Whai mai tātou te iloa atu manuia o le atua. Pe a tātou whaatuatua le upu. Tātou tā ofila na upu. Ai mai se alo wola ino le upu a le atua. Vi o Yesu. Suafo Yesu. Amen.
Ia, whaafitai le atua le nei po i le whiau, moli le a fiafi. Mo le manuia e sili o le whaalongo i le upu mawhai. Me le tātou te fia whaafonga i ei, wa whetalai mai le atua, tātou uolofa ai ma tātou manuia ai. Ia, le tāla la perfect. Na whaatua i ei le fine. Whaia e le atua. Whapena fo i tātou whaalongo i le fionga le atua. Le mesili lea. E whai mai lo le atua ia i tātou e foa. Foa. Oi. O le atua e manuia le tātou foa. Mai fo ilo le atua tātou te whaapea i. Lono winga. O le whiau e tātou te manuia. Whaauau le laungo le nei po. Le antau nu mai an nafil tātou a inga mai Wellington. Lea ua tātou i nei. Ia o le whailaunga fo ila i le nei po. O le whaiwhiau mai le nuu malulu le o Wellington. Le sunga ia Pastor Tomasi Taito. Ia o ia leo le a fola le nei po. Whaauau watu le ngalua le tua. O le atal tātou pese. Ia o na tātou whaalongolongo le i launga le nei po. Ia mwha mai ele nei po. Suafa Yesu. Manuia lau whaafonga le fiafi. Whaafitai. Holy
lelei le tua. Taimi umalava. Ia, mua whaataro whatu I le suafa manu malo Yesu Keriso. Dad, Mama, founder o le LEM Worldwide. Sungai whawhiangainga, wātou whātua. Ao sina. Au whinga ruenga I sungai to ina mati akono, au whinga ruenga le atua. Tupulanga, ulumana I o le LEM, tupulanga nei. Te I o lava I se o pito I titi. Whapitoas whataro wha I se ua si e tātou le nei tae. Le nei afiafi. Whamanuia le atua I lau. Tua mai, malawa siasi mai. Whataro whatua I suafa manu malo Yesu Keriso. I le nei afiafi. Praise the Lord. Hallelujah. Ia ono wa ute fia te tūtū lalo I. Nai ai ole. Nai oi mai ole anganga pa ia. A mata mai lava. I le tatala ino le tato maftanga. E ui lava. Na le maua mai o Wellington. Ia. Te mam ia wha maanga roi fo ile. Ia wa mafuanga. Ai whaftai le atua. Ona ole ngai oi mai o le anganga pa ia. Le ngata e whawhana. Ma onga. Ato e haru ma oi. Mana ia I le tala I le whawhine o ruta. Na au na maima. Ta wari mai ina ua aipo asa I le o nanga le whawhine. Whamela ma le tala po asa. Ruta, tau. So ese le lau ufi mata ngai ai. Le tawa longa uru. Tango e tō ese. O fola I lalo. Ai la uia le ka rito saito. Ai to e fo I Australia. Ma to e fo I Wellington. Ma e aru I Amerika. E te aru ma ave. I lau ainga. Amen. Au te tariton o le langona fo I le ngā polo tātia I lau finangalo. Le ngata o e tau sami I le tusia ma le tamau a ingo le upo le atua. Ai te aru fo I mawhawhai lau whatu. Amen. I lau e ka le sia mai la tau. Ua mana na o I fio mai. Ai ua misi la mano. E leo mai ai. Praise the Lord. Mana ia le amatango le. Maria ia le aso na. Ua la e ndai le tausanga. Tausanga tuai. Ua lua hafe malus matoro. Saulo. Wara au lau whanau. Wafa ia o ia le potu I lalo. I le wharta avale. O le taimi tati nofo ai ma. Whaasanga I lumo le atua le ise si e pisa. Ia. E pēla u fio mai whamalak whaatana nau tēni. Fia nonofo e fia momoe ia ina. Ia o le tae au sau whatu. Ia whai tātou e mora tātou vau. I le tae au. Fio e wala au. Whatu o mai whatatou ngā ruenga tātou whanua. Ia wala au a iala momoe iala tau e whatu loi sa uatari ina. Whatu o mai kako e mora tātou vau. Ia o lalo ma le moa. Ele I le vana o le moa. Vengoe. E sa wari mai whafu. O mai whafu. Sa o whamarisa o fine. The grass is outside. Ia lo mena o mai whafu. Pa apea la toa le tofo le moa I whafu. A le toso I tono whata awari le moa. Au wha apea a le toso le whata awari le moa. E le whiala. E whio mai la. Le tau wha au fia tu le moa I tono le whaito toa o le poto. Me wha apea maa nei a te le leo le moa I whawhangu ai le au vai ngangi. Ua ti ngā whulata leo le wala au. Ma le leo tina. Ai whawhangu le leo le moa whao. Vi ia le atua. O e fia le atua le neiva Yesu. Amen. Praise the Lord. Ia. Ia lau tus pa ia. I le isai alon tau koe limas fuma le wha. Alon whai mua malona whai upo e lua. Isai e limas fuma le wha. Alon whai mua malona whai upo e lua. Ai whai ua maua
Tātou whai tau whaatasi mai iai I ia. Ia leo tele, ma ia langa fia fia oe sa re whaatinga. I whanau o rio ta. Ua wheta lai mai ai Jehova. Au tele le mea tu wailo whale ia. Whalo ina e pui pui o mea te ufoa. Au e te whai titia. Ia wha umi umi nau mai. Ma ia malo losi au whao. Ia talo, luka rona mta upe lima. Aolo na whai mua mua si whangata i le whai upe lima. Tātou whai tau iai I ia. Ua tau utu o ia I le au vai o le vai o ke sarete. Ua li mai fo I le moto tangata I a te ia e whaalongo longo I le fionga le atua. Au o ese ai le au whai. O tau atu penga. Ona maliwa I le o ia I le tasiva. O le Le vaa leo Simona. ma whātonga atu I a te ia I whai titi atu le vaa nai le au vai. Ona nofo le o ia I lalu, ma o atu nai le vaa I le moto tangata. O umala na lao. Ona whetalai atu le o ia I a Simona. Ina tutu atu ia I le loloto. Tu I whai o tō penga I mawai ni. Tari mai Simona. O whape mai a te ia. Le ie. Wa tō le pō o tinga ina I mātou. E le aini mea ua maua. A ona o lau whetalainga o te tui whai le penga. Thank you, Holy Spirit, for the word. And thank you for speaking to your people tonight. In the name of Jesus. Amen. Praise the Lord. Whaapea se whamatua se talanoa ma le se sosoani. I le awhionga le atua le nei. Awhiafi. Mea fo I le whaamawalalo I fo I le loto. Ono lewa noa matango fio le atua mwhai eina o tu atu I o tau pa ia maro o tau maro, I o tau luma. E whaasoa I le awhionga le li. Stretch out. Stretch out. Mene. Tātou whai whaatasi. Stretch out. Follow. Amen. In other words, stretch to strengthen. E follow ina ia maros. Papatala ele. Ele perfecto Isaia. Lon sa pe lima se fulu na lima se marifa na e fai tau ai. Pa mai pese oe na le fafine. Sometimes if I ngā pe whamatala le perfecto Isaiah, he's one of the song prophets. Se ngai tolu se fulu pese ngai totonu e tuse Isaiah. Ai whamatala ai e Isaiah le tala lea. Pese oe na le fafine pa. O oe na le fafine. No foto atasi. Na le Isaiah lima se fulu ma le tolu. So o mailo ma le Isaiah lima se fulu ma le wha. O le maliu o Yesu, na whanau ai le kālesia, amen. O lai lai whamatala Isaiah le lima se fulu ma le tolu. O mua uiche, o lai tala noa ia Israel. Ai ono le lima se fulu ma le tolu le whamatala i le maliu o Yesu, e whamatala mai loa, o le teimi nei o tātou. O lau atala noa, i le lotu. Church. O oe le whawhine pāna nga le whanau, o lai whamatala ai to tono i utaia. Ma oe le whawhine, wiro le whainga to atasi, e whamatala mai ai Gentiles, aisia, e le ai te ulu po ua tu la foina. Tangata nu ese.
Pai mai e si una sili atu le to tele o lau whanau, i le whanau o le whawhine, a married woman, e tala noa ia Israel. Amen. Pai mai la i o le tala tu spai, ele fwoi tātou i aile. I li ringi mai le anganga pa ia, na te mua mua Jerusalema. Amene. Iutaia, Samaria, matulu ingo le lalolangi, elia. O le mele na whau wai, oi maa ue le atua. Praise the Lord. E mua mua i totonu o le ainga, Jerusalema. Toso oma ilou nei, papa o lou tua oi, le fai fili mai ate, le eita mai ate o ilou tua oi. Toso oma Samaria o le fai mau fili. O le fisili. Whawhiana o mori mau lau fili. Amene. Ele mai mau a fualau. Kufonga se tu lau te tala noa iai. Your attitude can witness. A e fesili mai pe whawhiana o mori mau lau fili. O le attitude e mori mau wai. Nanga le whamatala i Yesu, whai mai Yesu, a ita mai whawhanga. Amene. A po mai lesa ala whau. O iai marisi ala whau. Attitude. Ina ia manu malo wai. Tanga tala eita mai. Ina o ai la ia i le turu ingo le lalona. La wha matala le taela lea ina ole. Ai whai mailo ma le tala a Isaia. Ia whalo. Le whale ia. Mua wha mai. Ia whaalau tele. Le mea. Speaking of individual. Taito atasi. Pai mai, ia whaalau tele le mea tua. Whale ia mai, ia iai le fellowship i Amerika. Ia iai le fellowship i Hawaii. Ia iai se fellowship i Tutuila. Ia iai. That's what it means. Are you right? Pai mai, whaalau tele le mea tua. Ia iai nisi. Tu mai Australia. Ia iai nisi fellowship e tutu mai. Are you right, Elia? Lau ia mai, whaalau tele le mea e te tuai, o loo tala ngoa i le tangata e to atasi. Pe mai lai, follow the tent. The tent o le tala no le tabernacle, but the tent has 4 covers. Ho whaapea, a follow mai lunga, e follow fo i malelona rua, e follow malelona toru, te io o tupulanga, e follow mala to. Are you right? E le wha apena o lunga, e le wha apena o lunga e whalo. Ai le whalo langa e wha covers o whaliftafa. So ke lo tara no whaliftafa. But e wha cover o whaliftafa. Ai whai mai, ale mea le mana o ile atu e whalo. E whalo i to tonu, o lai to tonu i tara elu i to tonu o Papelonia. Ai whai mai le whai e whalo le whale ie. O lai tu le to afa le whale ie. Ai whalo le whale ie. E tu le pongisa, ai wha mai e whalo, te lo le mana onga le tua, the reason o lewa tātou gather i whaapea, e mana o e whalo, ma ia malosi, i nei lau au nanga i le tua, man me tu ai le mōri lea. Stretch to strengthen. Mai, enlargement. O whaapea, te ilonga e mga whaise plan whato a whalo se mea. Ono te masa ni toi na ngaru ngatu ngaru ai. E le mo fai ngara ko fai se me se fai mo mo se plan fa ko a fa ala te le ai le. Ai fai mai le tua. Parol me ai. Longo winga individual po fail me tu e te tauna tu mai, tu mai, tu mai, tu mai. Amen. Mana ole tu ai. Ya te tato. O te tali tonu. O le misionga le na. E le ku ua i lalo le mla mepa. Whalo le whale ie. Nō ngā mana ia, a whai e whalo e le whai te au, o le tamala e whalo e le tamā, so oi whai, e whalo le tina, e oi whai le talavau, e whalo whai la aita, langa le mawhai na whalo le tasi, ai le whalo o mori toru lai pito. Ito toru. Mana ia ia le tala whai mai lai, ina ia u umi au maia, ma ia malo losi au whao. Whai mai lai, a ona whalo, and the next generation has to anchor in a solid foundation. Pamai, a wā o lesi tupulanga fōu, e ta tauna ma waa, i le whawha mai ia a rosi, ma ia makua i ma waa le whau.
Amen. E le o le mea le tātou te whauina le ngata ina ia malosi, but the next generation la tu te o mai foi. Nanga o le whau, e le wha pe tauna mai, te rame nang wha me le tu e malosi, nanga e whai e malosi, ai e loto le alu i la. And the whole tent depends on this text. E whaalango uma le wharoongo le whale ie, e whaalango i le whau. E lua purpose nga whai ai e le atua le whau, mua, o le me whaasanga i ai, lua, o le me tu mai e le atua. Langa awai vai te tali tonu le masani nisi o tātou e kāmuta. A vai le whau a kārta mala, e kāpio, wakuris wha e tāo pio, e umaifo, ua e ki api. E umai wha apea, o le whau laua, a o rima matuarua a matana. So o le mana onga le ina mafu, ina malo losi, e le ngata o le me tūwai, ma le whai mai le atua, I stretch you. Pa u ngei le tā mala. Ka ngei. So e pa u tai hau ki whaarunga aku. Ai ale ma losi le whau. E unga ngau e le i o le loloto. Stretch to strengthen. Palo ina ia ma losi. E whai lau tala whape kasana. So se pau me me ia. It comes in different shapes, right? And in different colors. But they only have one thing in common. They all stretch. But when you stretch that, you can feel the tension le mele, ile me ingo le mele. Are you right? O le mele le pina fatu. Me paua le o le me mafai tatou. Hold on the tension le te. Na ole nganga pa ia le na a matana tala noa mai. Ai sa wa na ole nganga pa ia. Po lo filia fe me nganga pa ia mori mau. Langa ai lo fili. Ke manga ki mori mau. E ke va ai lo tanga te tai fa kafa lo mana mori mau. Amen. Ole nganga pa ia na o ia wa le fa ilonga ina fa tala pa lo mai le tu tu roma e le fa ilonga ina le tu se tangata. Me ala le ia le asona. Na umai na pai le matu tuana. La walo te taoto te moi. Te taoto atu e whai mai le nganga le atua e teo. Alu le te lotu, alu le lotu. A wa uma matau lotu o le ouli leo la a. For church. O whapea. O koe te ia manino i le. Alu le lotu. O tu anunga whaila o fo war. Nei loa matau whale lo o war. Sai va tuala ta vale fa pe o loto lisi la e loto. Pe mas fulu tolu sulima minto try vala ta vale o la o le sitio por. Ai la klo ka le hol na masa ni na fa ye pinko ma me fa pena o la na solo ye tanga. O walu lo ye. O la tula tu na tama fa cosa me ia loto. O la tulo sa fai. O le mele lo loto. Mana o le tu ye te o ke fa longo le fionga le ri. O sa fai. Tatu la amata lona faia o kalame au tala vau. Te lo o kai kalava. E o lesi e siva fa ali. Tete lo ko ka maki. E le fia ngata mai tire me lai fai. E fa mangar pawan me o le o lima o mai. A le pati le tangata. Fa pe misi ako. Ana tato le peta fia ma a tuli mo mai da. Le o ingata. O makua kai lava ile mela e fai, you know, o le o ai o no ala ia. Ia so o male temi e fai ele upole atua. Ai o le mele tala ngua tanga, they try to demonstrate the power of God, o le miracles, mo va venga. O le upu atua le atua le ai ma te paua le me tala no, au tanga matira ma si tanga tale no foi, kere ka uklengo lo, lai no foi. O lai fai la tau telefoni, ma ko e. Na ona fai ale vala au. O umaruma. O vai uma, la ka vale i folesi. Oso e fetang si fa apea. Ma ko yo fo le ma se la tau na la ngona le mera fe mai le. A lai. O lai fai o te ata. O tu e mana tu ai la sona o le sa mo mata ma o fo le lotu na. Ai o mele na fai le ma te tutuluma. Ka vale mai ale si kinki ka vale mai o le anga o mo no fo mele no foi na fe fe.
O fai atu la a muna tu tau le vari le itu. Le winga le tala le mea. Na una fa okay, o tau no fa o le a o mai a o le atua. Ia fai fa le lotu le atua. Amen. O le winga la tala la o sau wale matu fa so le o le mele. Ai o le si aso pe ama le wava yaso e vai. Ya, o le la fi fa so walwe. E ula ofe. Pato a ona wa umale pisi fa se ia ka e vale sap. Ona la matu te pe ngole maunga, ia fa apito la le sap. O la o walu le ta fa le lo lunga e ula ofe fa pe ke le tara ofe mo se kui. O la tu la ia tu. O te oso le fa fo ti lo tu i tangata la tare ofe. Ai tau tala lo male nganga o le atua ia te le mele. Ai fa mai le tala le nganga o le atua ia te. Miracle is a bait. The message is the hook. You get it? O vavenga, wana o se maungu. A o le upo le atua, o le mātau le, o le mea mālosi. Na o ngā whai mai o le mele, o uloro, mafu anga na veia o le atua te tilo i, a ua tātou te, o le upo le atua, o le mea e sili lea na mālosi. Amen. Vela ngai si te me talu ai. A fa mal tala ma tawai ngai au fa ngai o sami. Because that's how pa tawai la ule mau ko ngei se i mai ngale ma kawa. Ko ngia ko se i mai e sa ule fali o ma o ngai. E fa pena le soi fuanga ma le o lango tangata e mana o le vave. Ngale pau a le mea o fa maro longa. Ai le mana o le upo le atu. O me lo fa pe so lo usa o fi o nala. If it's silly my lamb ma to inga te. O ye so message. I have more than 5 messages. But I don't know which one. Ai o le aso le na drop pa ye le atua, le message le. Le o te fa aso ia te oile tai au le ni. Ma nei ia le oli langa wo umana outline mai e fa tua ia rofani. Praise the Lord. Vi ia le atua. Pai mai le tala tu spaia. El watu Yesu ua tale upenga. They were on the edge of their profession. Hello? E latu Yesu ua o ile tausi o si o manga, ua o ile tausi o si unga o lo la tau vala awina. They are now decide either carry on or hippie. Amen. Leo tatou o mai ile tau si inga o le wa umma le luas male tolu. Ai o le amatang o le luas male fa. E mau atu la Yesu. Kupur fa me lave. They are on the edge of their calling. They are on the edge of their profession. They are on the edge o le latou au nanga i le li. They are now, lawa suile, o lawa wha ma male upe ngai whai mai. Te waka whiu e kāla ki kala e whenosipi, le mungi se o mai. Are you right? Wa o whiu e whai na oa. They on the edge, longa winga le tala, ua lato wa o ile tau si unga, e fili pe wha au pe le wha au. Amen. O lai lava lai ta, we whangale, ngau ele fia ke wa ai e su i ama, te o mea le ngau usu wai. Amen. Uma whai fota laure, whai fwai masi whai whi au. Aere, whai mai o lau wa tāle lato upenga. But with the edge, maritau, o lava lea. Maybe o le fo iwa e su mai le nei afi. Amen. Wa e saufa pe umatu lor tātou whangongi, kere koe sa. E le whai ngō fia le langona le, langa le tala le tuspa ia. Whai mai, iwe na ia tāwita, na ngā umana wha uu, mamnamatala, na umana wha ue whai matupu. 3 years, pe amare tolu tau sanga e vai, ai wha alongo tāwita, o lau whai le tau, o whamelo maritala no tama, tāwita,
Te susu mai ala susunga e avele mea aia na yousu. Ina o sauta vita male mea aile, he didn't know that is the edge of him being a shepherd. Amen. O laila mana tuata vita, o te tausi wha pele pele le maa moe alo tama. O te tausi wha le lei le mea lea, langa o le mea le lena walau. Ngata i ngano na mawhawai wa umana wha umatupu. Ala e fo i aerwe leo leo maa moe. O tato ngō ilu ke me wala au, ai lea tua ia te oe. Ala ke wha mai se le ai, me maa ngai a lea. Stretch to strengthen. Amen. Mai le tala tuspa ia ina walu watu ta vite va ai. Whaafetai mai la koe, kana wala lafi uma Israelu. Ai wala au mai, o kana whaafetai ia leo te Samoa. Mangu e kuwheka, vikan parau vale fo ia kuriaka. A fo ia, o whai ngangare kaua tātou ua, wala au mai rolesi, e wala au waku fo. O lau ka maa ngā, mai e whapea ngā fo i lau ka maa. You right? Ara ngai whai mai, ai whaafetai ia i lea tua, al watu tāwita, lai wala au mai kuriaka. Ai fefe umala wari e leima sese. Al maa ngai e o le tala. Taulo tāwita whai a saulo. Maa ngai e whatu tāwita longo tua whai. Hii kārongo uso ia tāwita. Ua mama tala. Whapea. But e le i loe, pino whatu, e le i loe tāwita. Ua a matana whalo e le atua ia. Amen. Ngā ngal watu o tāwita whatu ia saulo. Ai whai mai tala saulo. Orka ngakarela. Na toa mai ia o lai kiti. Ya, wa mama. Pa mele ba saulo, ava tu ofu ya te oe e te tau wai. Le ma naia le winga le tala, fa matala mai e saulo le ia koriaka. Ai fa matala e ta vita le mena fai e le atua. Amene. O nana i loe. Ngakangwa le atua ku ka vikai o le leona. Tu ta vita i ole pea to stretch him. To strengthen. And there are time opposition. Te mile wha arabe lambe ia te oe is to stretch you out. Ma ngai fo ile tala lista ngatala vala au mai ia te oe. Ele se kala ke ikai, po se tala ki koe palau vale atu ai, po se tala ki koe. But that kala nga wha au mai to stretch you out. E whalo ai. Amen. Ina ia malosi ai fa pe o ile ai te le ile tala o la fa matala mai le tala le fa me kala asaulo avakulo ofu le nga fa pe nga ka ma ko ka we ke mi ai ai le ofu nga e ke o ki runga yo but because God has put him in that spot ele I lo eta vita he was stretched by God to be a king. Amen. Let us au fa mai te loe wala au wale atua ia te oe. E stretch oe. Mo le wala au wina. E iai le me whao ngā ai oe le atua. E tari tonu oe tanga te whao ngā ai le atua. Ape awe sau pati fia mo i Yesu. Ala tau awhai maleta la. Ngā matua wale atua whaasanga li. O le pēa le stretchinga lo ola. Aisa, langa e wha matala le pēa, e wha matala I le fili e sau le pō e te rei langona. But if you don't stretch out, o le tele o tātou, e oti le fili e rei lo atu. Amen. Pei te fia malo I le me te vai atu la sau. Al kama fo ingare le kere angoa iai. Lo ke ia le fai so kalate, lo ke ia ka ngokua. Ke le fo koe fai. Amen. Ai a o stretch le tua ina I malosi oe. E te mana malama le I le mea sau e pei fo ringo se mele lei. But that beauty behind o le fai so tangata le mea. Amen. La fai mele tala saulo mai avakula ofu le te ofu ai because that's how we fight our battle. Pa penga nga tau le tau lo langi sai longa e kuilo ofu nga ma e kau fa penga a fai mele tala ta vita ku langa ke minga le kai mer kau e ke ka ilo ai wa a o te sau ia te oile su wafa o Iova
Le ala winga tal famai oa o ke kaua pe te nofo lo fale e tau lo tau o le swafo iova pe ke alu lo ta vale e tau lo tau o le swafo iova pe ke ku lo ngolwenga e tau lo tau o le swafo iova po fel me o ke yai e tau lo tau o le swafo iova the whole fight my battle o ke le alu ma se nga o foi lo me kangaka o a ur fai fe o a ur to ina o te alu ma le swafo iova po fel me o ke yai I still fight my battle. We need to be stretched. Amen. Pai mai le tua ya Isaia. Me i falo le mea. Falo ki fale le ku mai ole. Amen. So many times te tala ngoe e fa matala e tatou tamale mena nga mata mai se me o se la tala tau ai mga o se me i le vai aso ai o ngo le me over my wa fe le vai aso why they stretch that faith ma falo e le tu le me le falo mai ale o se la le tau wa over my falo mai ale me nga le wa e no fo le temile nei amen esa e falo mai le o mai le temi le ngai lo falo lo ye Australia lo amata lo isa stretched to strengthen e fa mata vita tau lo ke le masangi the way you do things o te sau ia te oile swafo yo o lala no fole au so matala tala le lato puenga or they were on the edge. Amen. They were about to give up. I tell you, Lord, now le tu e faia le mele. O te I ale au so. Jesus stepped in. In our vulnerable times, o te mi te ti ngai, o te mi te whaanoa noai, o te mi te whaape wa give up, the grace step in. Amen. O te ia tāwiti, o te I lava le au so le whaanoa noanga. I step in le lofa tu noa, whamai le lofa tu noa, don't give up. Grace step in the boat. O sau le lofa tu noa I tutonu. Amen. Le lau tau watu ia te oe, hallelujah. E iai le taimi e te whaalongo atu ai wa amata na si o lima. Te loe, pau lava lea o le mea e mawhaina. Sopo ia mawhai o na soani ia te oe. Na o le alofa tu noa o le atua. Step in. Tu tonu le alofa tu noa. Mai le tala. A Peter. Le wa fa lu ngai ngala a le mea. Te lo me man nei ele. Ile o fai taule. O mana tua ile tala le. Le mori mau le. It's a huge witness. Le na mori mau ai. Lango te mana tua ile tala I tua ai fai taule lua tu pum tau pe lima. O lo ia ile tala fai pu mo tala ia na aman. Amen. Fai mai le tala tu mai. He's a commander. He's a great man. But he was on the edge too. Ai fai mai le tala tu ia. O ia o le toa malosi. Ai le pela ia. Ai le pela ia. Fa ape sa o le tala le. Young people. But the Bible says there was a young girl there. There's a young girl in the family. Tonga winga fa matala mai ele na o tangata matutua ram faina la to boli mau even tato la to te boli mau na ngai mo mau kingiki o la la ba ai matanga to la wa tauna amanu they can see he's a great man. Ai mo na amanu is a disease that is an incurable disease. Ele mafaina. Ele mafaina heal. Ele mafaina manuia. The armor le pena fai tula tala.
I ko kongo le melenga. Fa male tala. Al kiki. That's servant. And that's how we witness. Male tala tintitila. I know my God. Ele fai mai le tala tintiti. My God will able. Ele fai mai. He might. Fai mai. My God will heal. What a witness. What a witness. O ka se mānai o le mori mauna whai e le tentiti. Why? Because that servant, she has the history of the God of Israel. And that's how we witness. We witness the history of our God. Amen. Ka ko ki wha matala lo tātou watua e te whai o lo watua na wawaiina le time. Why? Because everyone has history. But if you tell them about our God's history and then say, oh, o lo watua na wawaiina le tami, o lo watua na whatuunga le tangatate, o le atua na whakuore la, the history of your God. We witness the history of our God. Because that young girl, leia te ia le history o lona atua. Le atua o Israel. O mena ngā whapatala tini whai mai, te iloa oe, hallelujah, ngā wa umane ngā whu mai, wa umane ngā ele mawhaina malolo, a leo tau watu ia te oe, e iai lo ua tua, le atua o Israelu, hallelujah, o ia le, e te maloloi. Witness the history of our God. Kasi e iai lo history, e iai whai lo history. Ai lei masi se malolo lo history. Amen. Nga le ita yo le tangata, ko e ke vai le tangata, but if you witness, hallelujah, le mena whai e lo atua i a te oe, le mena whai e le atua i lo ainga, o le mena whai e le atua i lau whanau, e whaarongo tangata whamai. So le ese ana whamatala me tangata le olo na atua. Ese whamatala ngā mai e, ele le tio le ali am o le atua o Israel. She witnessed the history of God of Israel. Te lola oe, i ai le temi e mea lea, e mana oe malolo. Manga o na amanu e malolo, but he doesn't want to stretch himself. E whai te nofo mai le tae aole nei, e te mana oe le ola, manuia mai wha manuia le atua i a te oe, i le wha malolonga le atua, but you don't want to stretch. Mana alfa malolonga, but you don't want to stretch that prayer life. You don't want to stretch, hallelujah, that worship life. You don't want to stretch ringing the word of the Lord. Yasuma. You don't want to stretch that. E kele mana oe, e whalo lang tatalo. Kele mana oe whalo, lawa ai le fionga le li. Tele mana oe. Ai te mana oe malolo. Mai le tala tu spaya, mana ia le tala ina wa sauna man, o fa matala tu fa me ka ko hola su e. Su e mai af kwa mo mai il, su fiku manga road. Are you right? Su e mai ai sau foi. Fa ali. Sau foi fa ali. Amen, fai mai sole. Nga ufa apea a usaunga. Nga saula i o le tangata nga fa apea mai a umalolo. Ke longa ki ngofo mai fo fa pe nga fo lo mana onga. Amen. E kile manga e folo ina ia e malu, kile manga ke tu, a ke manga ora ko okwa. A e malolo. E fa tu le tala, o mali e. O ata i le tala. O ngalo fa ia tu le tala. Wa yele tangata le atua. But somehow, le mela, ai walu le tupu le abia e sai, ai le tupu. Sometimes start to manana oe. Instead, to stretch you, but you want to buy healing. Leo te le tangata le te mingi. Pe mana oe fa ataule. Ele fa tau le fa marolonga. You stretch yourself. Langa fo ina luma ofanga tupe o le tupu le fa mai avaku le fia le. Amen, esa. Mai avatule.
Ai fa mai kal ko fa mai o o e se tu me fa inga e maroro. Ele te me falou ai tatou ele tupe. Alô. Ele te me ala titi le mea vole. Pe e depend uma mea ile. Langa fo e money talks, right? Tala ngoma mai fa tupe ya te oi. I can do what God can do. Are you right? I can give you position like God can give you. If I may fall to pet to pet but ole tala le man na yere. Fai mai le tala tu spaya. Inga ua fai mai le tala la ewa fai mai sori. O se me fai ngata ia te oe. Ngoro ora kwa e punga le paipa. O fa apia. Kele o tangata. Peo te kau vinga mar povir kau ko se kai. A fai ke ngofo mai pefi we kau hanga we kai. Ah. Simple o le tala. Just go have a shower. Ai makware fia I el ngata ele. E te lo mena musu ai. Pena fai atu. Stretch. Lango rewa aia. They can see, well, he's a commander-in-chief. He's a well-known man. He's perfect. I can remember Isaiah. He saw a dying man. A man that is starting to fall apart. Aisha, olai mau ile le pela. Ai nganga ile ama. E mau ile le pela. Ai nganga ile ofutang. Ayo. Ya ila tingo leva ayo to me o ka se manga ia nga pese, but somehow something is eating you from inside. Amen. And I believe everybody has a spot. Well, it's not a happy new you. It's a happy new year or a happy new you. Amen. Happy New You. Everyone, oleva ay okka se tangata, aku mangi malanga. But he has a spot. Oleva ay tangata, okka marusi. Ate oleva ay yor tangata ole tua. His time is up. Olai ay mai kukongu le mea. He's a dying man. The dying man, but he doesn't want to stretch. Makango kuarong ko olua fai mai, ia masuk kango kakala ese, ngau kakala ese le ofu kilo fa finga le pero mai ko mai no, just put it back. I don't want anyone to see it. Are you right? Are you right? You cannot stretch. It's something. Are you right? Makwa ya o ya uele tua le mea lea. Awange ise mea e ngangai ko kong le e kau se ise fa mai no, don't worry, just cover it up. Alai mana ole tua to stretch him. E alu le vai. Inga ia mawhai nga malolo. Po fea le mea alu ia le mea. Kei roa oe la fionga le atua. Pau lava leo le ki. Nga ke au maia le mea ngai kukongu ngai nga ngai to tonu. Ai kango peo and the grace step in. He ima kukongu le rofa tu noa. Au wara nga. Amen. Nanga kalanga le fa solo mai le wali ia fai mai. Nanga te lole au mafau fau le tala. Ele ai masesi le manao. Ele manuia mai le atua. Langa e foi lo mafau fau na ngawaku with antipode. Ai tumu le va. A fe mertala Peteru. Depart from me. How is that possible? Awa ke longa ngawa unga. Ka nga kumu le va akumu ngeki. Opo mau Yesu fa me Yesu o ko ya. Are you right? Amen. Anga wa ulanga. Okay musa ko fa Yesu arasi.
ngofo opo mau Yesu. A esa te men kupu ile tala le. O lawa tumu le va. Tumu le upenga. Ai fai mai. O fa apea, fa fetai ai la ku Yesu le ngi o le va. Awa anga la ku Yesu le ngi le va. E le fa mai Yesu le va le dinga le. Amen. Fa fetai fo Yesu ina ususu wa fio mai. Anga sa wo kubu oi ke le mana o fo. But I let my fire better. O fa apea wow. Yesu e se la vale. E fai ngai e le atua maranga pa i o le tala le to tonu. Ina ia tātou wawa ai ai. Amen. E tumu le waa ai fai mai Yesu. Fa amore mole. Maliu ese. Yes, sa o tala alofa. He humbled himself. But this is how he humbled himself. Nga onga nofoa wa vai ko tumu le waa. And then he said, Jesus, please depart from me. The grace lo wai to tonu le fale. Wa yai le alofa tu noi to tonu lo ainga. That tell you that the boat can be your marriage. Amen. The boat can be your family. The boat can be your business. The boat can be you. The boat can be LEM. The boat can be a church. Amen. The boat is our media. Your Facebook, it can be a boat. O le mea ngawe, mele ilo ile lofa tu noa o le atua. Langa ele mana o mia, ele mana o mia Yesu se va. E mawhaianga tu Yesu i lunga le sami malaunga isa. Ona savali Yesu le sami. But the grace step in, ngā tau le lofa tu noa. O ngai loe le lofa tu noa. O tā ua, we are vulnerable sometimes. You have a spot. But you don't want to stretch. E iai le mea le tupu, ai kere mga o e malolo. E mana o e whaonga, ai kere mga o e ku'u le mea. But the boat can be your business, be your marriage. The question is, can God use that boat? Ako ngere la whaapengi peia sa o whewhi au suingi me whaongai lau Facebook. Because we are le kako ki witness, right? O le tātou te moli mau. E o ai, ia oe mea ngai maa ngai tala. E o ia te oe malau ai ngai moli mau. We witness. Tātou te moli mau. E o lau Facebook, e moli mau. E o te moli mau. But when you have a spot, it's really hard. Amen. Mai le tala tu ngonga tua Yesu te tonu. But it's funny le tala lea. Nga o le tua ai, whape ngar whai ngonga mea. E le fisili a te oe. Rakwa, he make his presence be known. And that is grace. E whailoa mailo na mamalu. Amen. O le lofa tu noa nga o le atu. E whailoa mua mea te oe na lofa. E whafola mai a te oe na lima. E tau mai a te oe o hau te manui ai. Whaai, manga o tu ai lea. That's grace. Don't give up. Wa musu. Wa mumu. La su ila penga si o lolo la lo lima la lo nutu se tu lo. Fai aku kala o lea, fai atu onga le ita fai mai. Se o le mea lenga o musu ka koe mai i le wa o le mea leo mai. Tua ia tu lea, tua ia tu lea. But sometimes, you don't need God to explain himself. Nang fai mai o le tu iluma. Fai mai luma tala pe te me iluma le mea. Pe fe e penga oe. E se ai mera me ingu. Lua nga po ma kou ia. E fai mai tala le tu uaku. Mai Yesu ku aku luma le va. Jesus starting to stretch him of being a fisherman for fishing for people. Being a fisherman. A stretch mai e le atua. I le whai o ia makangaka e whangoka. A stretch e le atua e whai ia. Ma whai whaiva i tangata. Amen.
O la le lo e Petero. O la me ia. O la falo e Yesu ia. Amen. Ka sa pati fi mo Yesu. Ai ai ai. Ngā tu watu wafa mai le tala a Petero. Wow, le mea. Pea wa kora tala ngale. Yen ke mie. Pa me se ngā ka ika. Wellington, get ready to be stretched. Koi ku ai le tua ngā enda la pokalame ma mea uma pokalame le lotu. Ile enda oktopa la matanga November, everything is aro. Po whaarunga ku, seki le mea. So se whai a onga hia sa lesson plan, more whai. Ngā enda whaku, Lord, I will stretch the Wellingtonians. Amen. Mea lea, pe, stretch whalau tele, lesi fellowship, lesi mea. Ere ke mea whamekara pe teo se, wow le mea, wa o fiu e whai. Wa o fiu e whai le fellowship e leia mangisi e o mai. O le ali iam, amen. Kero ke mana tua le talale, ina uon mense fo i whal tua ngarela. Pa mai ina ua o Yesu ma au so i Samaria. O ngā kula ia, ua nofo Yesu e malolo, ai sa vali le au so. Ke lo mena uma whau ai, how can that be? God of omnipotence. And how come he needs a rest? Pa pe fea o ngā mga ole atua e o le malo si atoa, fa matala fa mai ole atua le tu le moe lava ia, na te leo i lau walu, na te leo i lau sau, nei langa fa malo longa ia te oe na te pui ia te oe malau ainga. E fa fe fea na fa mai le tala tu pa ia fa mai ua malo lo Yesu. Mai na malo lo Yesu. Te lo mena mai le nganga pa ia te. Te ngale ma na ia i tatou uma fa mai. You can both take the same journey, but carry this different weight. E mawhai yang kukusa le kako whainga malanga mai le lua fem, lua tolu e o mai. Ai ese le weiti la ke avea, ma le weiti la ave Yesu. Amen. Me fo ingale, e pese ia mata whaore tangata fo ingale. Ar tai tai al fellowshipi, whai mai, ilo ka kangan mamafon, me le ke amo. Amen. Ele ilo e le wari ile ka whao, e mamafa la u le whai as a leader. E ese le weiti la ave oi, ese le me le ka whao ili se ori. And I thank God, Dad and Mom. Even for ito sungai whawhenga, ese uma, la moa e Australia ia, Australia ngā raua, even for ia tau, la kia moa, wene konge, even na, la kiki, ai amo pea. Amen. Even for la tātou o mai. Pan mea ngai whaftai lea tunga ten mama, pai e amo Australia, amo Samoa, amo Amerika, amo mawene konge, ai sile ngā moa mamafa. It's not about a venga. It's that weight. We can take the same journey, but a different weight. Melang fa mai na malo lo Yesu. Ai sa la fima e se le mela ka fa ma fa ra so. Au Yesu fa mali sai. No ngau ole. Amen. La amo lo ngau ole ma. O I ole. O me o manga na te amo. Melanga ese iale. Ele fa ape ave venga tatou matu le ai. Ele ave venga. But we a different weight. O oina mara o Ikalesia, ala ua. The whole worldwide. Tatou fo ia fa amaro losi fo i ile amatango ni tau sanga I tatou fellowship fa amal mori e ilo e mama fa venga la verta itai. Pe afa kalang ki kalang ngoia mai fo. E ke alwa ko ki aka ko fa mai ali di ela simia. O leke aka ku ko makwa ile sia aka ka ka yo le. Ko ile sia aka ka yo fellowship. E fa pela ia, o le me la aka yo le. You don't know, you carry the different weight. Ese le. Ene. Pela ngata wa Yesu malo ro fa malita la Yesu o mengira wali inga. Ene mai fa mai. Sorry. Ese ale. Penga. Bau sanga mea ai.
Ma Yesu kena le sai ko singa sai to. Aso nga ponga ko ki fai long kangaka. Le winga fa mai ko si singa le sai to. Ai le aisa whinga runga aisa nang kakale leia ke mga awai. Singa sai to ai wale se whinga runga. Nongo winga ko singa sina le sai to. Ai fai longa tangata tato. Amen. Carried. Melanga ina wala tu Yesu ko kongo and the Christ stepped in. O koi kiki akiva. Ai fa matala lo. Ina wai ko kumure va. Fa mai lo. Jesus depart. Silly. Why? And then he said, because I have a lot of issues. I have an anger issue. That's why I don't want to be strict. I have that pride. I have issues. I have problems. Wala mafaya inga me ile mea. Wala mafaya inga follow asia pa ma Yesu wa asia wa ai manuia ai fai mai te ai. Isn't e ele ke me te sasi ai. O e fai mai ai e man worth. No e sasi e fai mai o ke le ko ya lu se fellowship. O ke le ko ya lu se. O e sasi wa manga o e ave ese. E le o le Yesu le tu le ese. It's you yourself trying to withdraw. It's not you pushing him away. You're trying to withdraw yourself. Asia, langa wa esas. Wa esese. Amen. Wa if I may Yesu will say, because I have a lot of problems. I have these issues. I cannot be stretched. I'm angaya langa tala. But you say so. Kelole, the Amplify and the version is of your feel it talalia. You will find my little nevertheless. That's King James version. I'll just put you to find my because you say so. But the English version only King James talalia find my nevertheless. Nevertheless, I don't see it. I don't understand it. I don't like it, but I obey it. Amen. And that's what we found. Nevertheless, Lord, I didn't see that. Please, I don't understand. No, I don't like it. But he said, nevertheless, I obey it. Nevertheless. Okay, le va ai o te lei loa, hallelujah, o te le mawhaia e whainga tā, but o le aku o ai. Stretched to strengthen. Amen. Ina ia whalo e le anganga pa ia. What I mean by stretch is not just your whole being, your mind. Amen. O lo fatu, o lo wola, o lo walofa, o lo fatu atua, o lo ngosai. Every your whole being has to be stretched to be straight. Mera ngapena fa tu. Nga fa sang nga ta vita ile tau ai nga kere longa o nga nga me i mai ile tu ia. La le fai mai wala va lo le mama o mga fai matupu ko sa fai mai wala va ui e fai mai le tu le ai o ele o il me ngai a le fai si mai ole. L.E.M. has. Amen. Kilo le si taimi le nga whainga tanga nga e ngona e whalo e le nga pa ia oe. It's your surrounding. O lo si o manga. People around you. Amen. E whainga tāia nga e loanga asia. Po le araka mawhai o le fionga. Ake the surrounding. Kongol merma. Hallelujah. Kelole. Oh. Mata yo no ta potururo yelita. Mark 3. Mark. Olo yelita la a withered hand. A man with a withered hand. Longo ingol lima fangale. Ko ki kapisi handicap. It's a deformed arm.
e le sao. Nā watu Yesu ko kongo le whare sa. E sa wai lotu ma le lima whaapenga. A sa wha ingo fōa. Alu le whare, e alu a whaapenga. Ke roe le aso ngara kwa Yesu le wha i whaapenga. Ma kwa ika Yesu, those scribes, the people around the man with the withered hand. Ma kwa ki ngā ia le loto Yesu ka ngaka le si o minga le tangata lea. Ia le teime ke whaapea mai, se whainga kāranga na uwhangau mai a whaapea, even though some people, they were broken from the womb. But that doesn't mean God won't use them. Amen. Ia le ke minga, pe whamerika ngaka senga o pipili mai kong mangawa, pe ngai pipili mai mangawa, e le kao fia mga o le tu e whaonga oe. Right? Mea ngā whai mai le tala le tua, ngā uroa o Yeremia ngai ko kongon mangawa. Ka some people from sena ngau whangau mai ia ma le vai nga lea, ngau whangau mai ia ma le mai lea, ngau whangau ngai musu le stretch, but God wants to stretch. Ngā tere tangata pe wo pleng whai mai, sena ngau whangau mai a whapenga. Ngau wola mai a whapenga. Ia leo tangata na, ai le tau fia le a ao le atua e whaonga. Ma whai ma manu. Lai sau ma le lima. Ai vai aku le tua, wa kili anga pi o le lima sko inga. I ka ngaka lai kofo whaapea kalai. A le wawenga whai, e pi o koe whaapea ma le si lima. E ingo sa whai, e hi o hai a rekia. Pe a le wawenga whafore mea renga. Exactly the winga tala Yesu Peteru. Leave the shore. Leave the shore. Leave that shore. Ko. Mga o Yesu e ave ese mai ile mea rea. Langa fo yo lai loe tangata le tala le kime. Pero fai tu le kala le kangakarea. Lai loe Yesu. O leva. Efe merkala Yesu. Stretch your hand. Mea. Stretch your hand. You know. Fai ngaka. I can't stretch it. I am. Holy Spirit. Kiri mga okay. Wale mawhainga me me. Nga wala mai ha whaapea lo wala. Afa mai Yesu, stretch your hand. Afa, no, I can't. Stretch it. And then he said, Lord, okay, la kua le farisai fai mai ana ko kalale ia te. Okay, feel if I say me fai mai au langa. Stretch your hand. Stretch it. Oi di langa o ia la fai mai. Ola ko stretch your hand. I told you to stretch your hand. And then he's trying to stretch. Lord, it's really it's kinga. Ke lo ya ona falo o ele atua. Au ange e fa pe e file mu le falo nga o ele atua ke manguia. A o manga o le atua ke manguia. E falo se e manguia. Peti nga e falo. Po le aku e manga o le atua me mei oi. Ai sa singa o le tangata manguia. There's a lot of that. Peti nga. Pa mole tinga. Let me fight. Stretch. And then he started to stretch. And then he's stretching. And he said, oh Lord, yes, I can stretch. Now I can lift my hands. Now I can say, praise the Lord. Why? Because it's stretching. Oh. Ele te me manga o ile atua. Ang fai mai. Kei lo ele tala le fafinge. Hallelujah. Samaria nga fai me tala Yesu. Hallelujah. Fa me kare Yesu ale mai le menga. Ale mai o ke fa mai. Ele lo ele fafinge. Jesus is stretching him out. Ate lo nga tala. Fa mai o fe me ke mawa. I can't stretch down there. Too deep. Le winga nga tala Yesu fa mai. Ole vai o ke vakua ia te oi. Ele mawa fa mai. How can I stretch to get that water? If I fe nga o e maua lalo me ia le vai. Fa fe fenga fa lolo urima. Wa maua lalo. Hallelujah. My wounded is too deep. Wa makwai lo loko lo manua.
O makai lo tolo tinga. O le mawhai e inga whaasa. Early am. Hallelujah. For my little, don't give up. The blessings on your way. Au ke musu. Au ke solomuli. Hallelujah. It's a new beginning. Stretch. Pero nga sa ore lima. Hallelujah. For my little, to spaia. O si ilunga o lima. Hallelujah. The Lord tanga around him. They start to depart. Kei loha oe, e vaai lo le tangata ia te oe, wa whalo oe mai malosi, those around you, ngā lako vai maua lalo ia te oe, ngā lako whai ia te oe, no more, makanga they depart from you. Makanga o ese. Hallelujah. Te tali tonu te nofo mai ere ke me pe whai ngā tai ngā whalo le mea. E whani le tala. Langa ole, night comes. Fish come at night. The shallow place. E o mahi ele po. Mela ngapi ke i e Peteru. Hallelujah. Langa ole aole mele whai atu a Yesu. Ai loe Peteru. Nga ole po e sawelia. E mau e papau. Tala o maa ngai o nufo le tala whaapea. Lua whelua tolu. E lua me mawai oe. A papau ro oranga. Mau o ele whiri. Amen. Apong sa fo me ke kukuai e mau fo e fi. Amen le. Are you right? Fai mai langa fai mai wow le mea. Ai fai mai tala Yesu. Kuku wakon ma. Tu ulo roto. Wa le vanga kuku pa pau. A wa le mau sei e mau e fi. Ngo ngai lakwe le sei ngai kuku e pa pau. E kuku pong sa. Au ke kuku pong sa. Amen. Là ngày mau quay ơi. Em mau quay ơi. Hallelujah. Ele me ye lo go lai leli. Ele ai mau quay ơi. I move around. Avese man menga, pa me avese man me le ki kuai. Ku ko lo. One good example no fi fi le tala ino mo ai. Langa yele tangata e yele ta waso. Leo whakakai. Langa yele tau waso. Ma rekon tau pe wang. E yele tau waso. Na wha nau mai whamerita la tuspaya. Ngau mai lau wharosaio. E a mai e tango e Yesu yung makawaso whainga langa whai mai. Wha aruana. Le whai melanga tala peiang o wha ia koe pengi la au. Tau waso langa. O le me mua. Na lato o mai a mai a Yesu. Pena whai tu e lemma whai. Na matua ifi. Whalo. Amen. Ma e malosi. I le afionga le atua. If you stay in that same environment. Langor tau waso. E tai la. But it controls by their hearing. E kai tai le e toto. I control le wharo. Mea foi la lenga. E ke kūro pung sama e kūro pau. E kai tai le la. Wa fai wo tele la tau waso. E tai whau. Arwa ko la tai whau e pio tai whau tai whai se tu loa. Arwa ko tai whau o pio la lo lao. E la ko foi marka waso ku la lo la. Amen. Le wingo le tala. Ara ko tai whau se afe i se whai sana tu lo le. La ngo tai whau fo e afe ia na. Pai le nga fe au vai le la lo lao. A afe la tai whau fa penga. E afe tu foi marka waso tu wai. E fa penga mata tu pe atato o le papa o le mea e ke afia ko e ma o fa pe o e manga ia e ke lo e papa o le mea ke ku. Amen. O mana tu o momento le putai fa langa o te mana tu o so la titi o la tala bo. E ele ainga i lumal matou fale. O le fe ai o le latou tai fa. A tai fa le nei. E ke sa vali le kuroa. E ke le e o so mai lunga ia te oi. Punga mai. O sa vali le kuroa. Ai punga mai le. Ka mo e me punga mai. Na ufa atafa ku I ka vale la ro. Ufa atafa tu ia ka vale ka I fa runga inga. To e me so ta vale ro. O ke mi umana ko sa wai. Makua ile ko mi ngoi e fa aro mata I fa pa sa. Au sa e ku sa le ma fa ta I fa. E fio lo mo lo longa o le ala re be.
That's how when God stretched and strengthened us. Amen. Kasi langa ale whaloonga lo fefe. That fear will bury the calling in your life. Either that fear will bury you or you will bury that. Why tala tu supaya ina woman na o Yesu. The blind man is concerned about his eyes. Pamaiwa o mai tangata tai mai a Yesu. Pena whai atu. O le mea ala wale whai re tala tangata e whai le tau waso. E kari kongu wale tau waso. A whai ana whai tangata ke iloa o e li tau waso. Waiva ai ke leo le whangira le swing. E wha apea ke le kau waso. O le whangi swingi a le maunkia ki. Le wino tala, it controls i le mea e wha alongo ai. Am I right? Langa fo ye leo ai. A o le tala lava lai whai le talinga o kau waso. A ye nge whai pa, sorry. Maanga ye. E tali tonu le tau waso le me whaalongo ai. Pena whai atu, a whai ki whai kau waso whai. Sorry, o le whangi le maanga ye swingi le rao. E sawar ke, e kumara kasa a pupur mai. Sorry, le whangi le swingi mara lao. E le swingi se le whangi se lao. But the blind man, por tau se kari kongu le me whaalongo ai. Le mea fo inga le winga le tala ya te tātou. O le tele o le temi, kako ki kari kongu le me lea kako ki. E te tali tonu le me le te whaalongo ai. Ma avea ma me ke vai ai. Amen. A whai ala ki surrounded tangata e le aia ma se tala le lei ati ai oi. E umanga i fo, o umanga whaapea resi dima, whaapea iare i whaapea tau. Amen. Kasi te whaalongo i le tala le amai. O lale wo mai amai le tau waso ya Yesu. But my Yesu, can you heal him? But the Bible says, Jesus touched his hand and take him away. Read my mai ona tango le Yesu ronga lima, ua ave ese mai mari mereo mai da ori i, o tai ese Yesu. Why? Langa le concerned ta waso nga mata, but Jesus was concerned about his environment. Amen. What's the point of having a vision and living in the same 223 old lifestyle? O le ale pointe fou ai le mea watu e le atua, fou ai mata e wa ai, ai ola i leo langa na masani ai. Amen. A tango Yesu a mailo le whamai, aru ese i mani mea. Aru ese mai ai. Amen. Nanga ele mawhainga, mawha marolo oi wa e wa ai. Wa pupulau mata, ai ki ngofo ai le metu ai. Mga vese Yesu. Nga umma fa maloro Yesu ma Yesu arulai. Witness. Fie le tu le ya. Amen. Ya pe avesa pati mo Yesu. Hallelujah. Angai yo le tala fa mele tala. Tala pe tau Yesu a bese me tala. Oh. Ele ma whainga o always. I can see your problem. I know you have issues. I know it. I know. Le alo fatu noa le ngā o le atua ia te ai. O le alo na iloa iei le whaare tono au. E ilo whaare tono. But the craze will never depart. Ai le mawhai e le lofa tū noa na aru ese maoi. Mele ese mānei ai lo whamatala atu ia te ia. Te alo mena mānei ai lo uloto le tala le. Whai mai, o whamau lalo pe te whamai kasi. A whai nei loa Yesu le lo loto o le sami nei loa Yesu le ia. So he can see the depth of my heart. Whapena nei loa Yesu le lo loto lo loto. Amen. A whai nei loa Yesu le lo loto le sami, ai loa Yesu le ia. E te nofo mai, e loa e le atua le mea nei ta atia i lo loto.
Pe fufi ele ofu, o fufi ele ama, God can see through. Ei loa le leia ia le mele taati ei lolo. Amen. And that's why, no forma, I humble myself, wale maua mai le tato. God sees my heart. I say, Lord, you know my heart. Te malama lama i mele taati ei lolo. Te lole mana ia le tala le. E fai le tala mele. Tatia e Yesu Petero. Fai mai le tala. Pero fai they're on the edge. O tau tau leo penga. I like the metaphor that the metaphor of a net is a heart. O se tala fa atusa le loto. But o le tala le tuspa ia when if I tell tala le neti, e tala no e fa atusa le neti tala no the gospel. Tala le. That's what Jesus. Only the gospel can save whatever soul. Na o le gospel la na te mawhaia o na laweai so o se loto, so o se tangata, so o se ngangana, so o se langu. Na o le tala le leia le atua na te laweai. Amen. What I'm saying now is keep throwing the net. Kongi lo penga afai wa e yo ande te fa me kure koe. Alu i o le mena kure koe mana o te fa e mori bau te lo le tala mo o le afia filne koe kongi lo penga o le tala le lei. Keep preaching the gospel. Keep sharing the gospel. Don't give up. Au wa ke musu. Because you know what ero fa me wa osasi. And then he tried to push Jesus away. But the grace always there. Amen. So wale lufa tu noa ya te oe. And he's stretching. Stretch up e te ulaunga pe te whamai koro te lau kangaka launga muri. Stretch up lima afe. O I koro afe. Ai koe launga lima afe tangata nei. Why? He was stretched. Na whalolo to be strength. Na tangole tu whalolo na ola. Whalolo na tamai. Whalolo na poto. Amen. E o ilo na ola from everything was stretched. Mai le tala Yesu Peteru. Ma koe manga o asa atani. Paka ape o to. But I'll pray for you. Pai mai la ia. Aliua oe. Ona avea ai lea. Aliua oe. Ona avea ai lea oe. E te whaamalosi. Stretch and strengthen your brother. Amen. Pai mai le tala. Not stretch, ha? Pai mai le tala Yesu. I will end this le tala lea. Pai mai nga stretch out. So pekiru, me pekiru ola. O sou le san. O la tutu le va. E fa mai tala tu spaia. Na o soi fafo ma le va. What a man. What a heart. Mai no soi fafo ma le va. Sa vali lunga le san. O le me ngoko ai le tangata. E ngoko ai oe. Ai sa vali ai lunga pe te. Sa vali pe te lunga le san. O le kele o ka kai male le mo le san. Yes, amen. O le mesa vali e ngoko ai tangata, ai sa vali ai pe te. O le whaafita auri o ke ngoko ai e sa vali mai ai. O le kala o ke vai ai ke marosi ai. O le mea o ke le mawhainga whai, ai ke mawhainga whai. Nga sa vali lungo le sami, o le mea ngoko ai tangata, ai sa vali ai pe te lungo le sami. Me pe oi so le sami. He walked on the sea wide because he was stretched. Amen. And strengthened. E winga na le tala. Down ai, ngoko ai lesi. E vai ai lesi. O fōringa e vai ai lesi tangata. A whi mai, ge vai ai, ere vai ai pēteu. Ke lo ke minga la ai pēteu runga sami. E rin tau ngoko. Amen. Ngoko. E ke mi ke vai ai. E ke mi ke whaare tonu. The grace is outward. O le alofa tu no. E iai ia le alofa tu no. Amen. E le tu ua oe le alofa tu no. Peke vai pe te ngoto. E iai ia le alofa tu no. You are here. Mai oe le tu kako conference. Ina ia wha amalo sia. E te mori mau te tono rau ainga.
Amere ave sau pati fie fie le tua le ne fie. Amen. Stretch. Amen. Follow. Stretch. Fatanga with that if I Hallelujah. Em fai na tu lunga le ta ni afi. Ole mea e. Hallelujah. Mga ole atu e. God wants you to strengthen you. Hallelujah. I don't say much, but talangoa tu le tua ia te oileta a fefine nei. Tai saule. God wants to stretch you, to strengthen you. Mana ole tu e whalau tele. Mana ole tu e. Hallelujah. Andorobo shadarabasaya. Sometimes if I'm here tinga. Ole mafaya. I'm now Yesu, my Yesu, no, I will stretch you. Better I can stretch you. Hallelujah, Jesus. If you want, God, mana mana omili tatalo na isaule. God wants you to stretch. Mana ole tuai. Following na lo fatu lo osa. You wanted to stretch more to increase. Let's pray for Tato Tatalo Mulato. Oh, na le tua. Hallelujah.
Tell him, it's a fire to stretch me, to strengthen me, Lord. Stretch me, to strengthen me, Lord. To strengthen my walk with you. Hallelujah. Fai wa uma na talo le fai fe au mo oi. Nai fa ftai le atua i le amanoa. A vai ole upule na wa manui ai lo loto. Wa fa tupu ai le atua. Le toa i lo loto, le loto tele i lo loto. Le ono sa i lo wola.
E mai a kopo, trials is the testing of your faith. Because your faith needs perseverance. O le tinga o le tofo ina leo lo whātuatua. Nanga o lo whātuatua e mana o mia le ngā luenga a toa le ono sai. E te tele isi mea lai mana o le atua e te o iai. E te tele isi vala au po le whaalau tele ina o lou vala au ina. A mata tua le whaife au e o le au lotu. O le upu mo oe o le neipo. Sai manatu lava paua na stama i mea awa ana faa maoni le tasi. O le whaita toa le na uluai le 5. O le whaita toa le na uluai le 2. E uluai fo i le tasi pe ana. Nanga o le selau pasene o le 5 na maua mai e le 5. O le selau pasene o le 2 na maua mai e le 2. O le tasi fo. E ai fo ilona selau pasene. But the problem is, na tele I alu esu e mai. Ana I loa wha lo ia. It's amazing. Nena e leina. Whaile atua le perfecta. Alu e whaia. Le wali ia la whaia le maluman. Awane I ngalo a matanga iti. Aisa. E wha lo ia le atua le. Whai mamea. Tele. LEM, we start from a Farka Valley. Lau tala foi le masanya na fai falongo ia ile headquarters. A fai wavala awa ile atuetenga lua ile headquarters. Loko kele. Nanga ile la kiki leo mai ile loko. E o ile au talavou, e o lau fai pese, e o le drama team, au le fai mea pelo. A fai e fina ngalo le tue tele lau lotu. Ia matuatu tu a maso lau lotu. Manuia lau lotu le upo le atua nepo. Ame tele a apa tua ilo uso na te lata iai. Ma e wha manui atu iai. Ma e tango e fusi mai. Toe tu tasi al mena te iai. Awa te la ai tua. Toe tu al mena wa e o ti iai. Fasanga mai. Fasanga mai. Awa na wa tu ina fasanga tasi mai ya. Tu leo lo 5 tau lo fatafata. Na fata tai mai le tau tinonga lea. Yesu Keriso. Wo fo ilo wa lo fa ya te. E uia na ititia. A o lau upu o lo fina ngalo lea moa. Fa fitai pe titia la uva ai ya te. O lau sila ia te e tuu ai lo ua langa I le loloto o te mau ai mea te tele ma le sili Yesu Keriso e wha maua lalo lo loto ona o la ngona o le tino e whai ma o whai a ina Yesu Keriso lo uali fa mole fa mangalo maya tu ina tu lo wola yo Yesu Keriso eta utino e lo ngutu
O Yesu o lo uli. O Yesu o lo uatua. O Yesu o lo tupu. E te tau o na o fai mea le lei lo uatua. Tali tonu i lo ulota. O lo uatua lea na maliu. Na toe tū mawhaia ina le oti. O haula e ta tau ona o wola i le toe tū o lo uali. Whawhetai Yesu i le manu malo. Yesu Keriso. O haule nei mo oe. O haule nei mo oe. Whawhetai Yesu. Ya, tala out. Tato tula ipea, lela uma. We lift your name in all the earth. May your kingdom be established in our praises. As your people declare your mighty works. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forevermore. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns Ela mata ua a Yesu aua ma ona foi o mata. Ia na pele Mike ai matou te fia lava. E manuia o matou loto I lo fetalai mai. Father, I speak your protections upon your people tonight. Mea malava e o ai tangata I le neipo. Tau tala I le poto mai a te oe la tau te ola ina ai le whātua tu. Sauni ai mātou mō ata e ao fo I pol kalame o tū pulanga o lo whai ai. Vi ai oe lo mātou o tu e whāwawau. Manuia le luluina o lau tala le leina nei as. Ona Yesu Keriso lo mātou o li ima lo mātou whaola. Tātou ala langa whātasi a mene. Tatu alala mai lalo tuna.